tewwurt, d aberrani ay d-nelli tawwurt, d amerẓuq, d amerbuḥ, d aseɛdi, ad ikfu Rebbi lkeḥt, ad ikfu Rebbi ṭṭlam, ad ig Rebbi aseggas-agi iɛeddan, iwwi lmizirya, iwwi laẓ, iwwi lḥif, iwwi leḥbus, iwwi ayen icemten, ad iriden akk lemraḍ. Wagi d-ikecmen, a ɣ-d-yawi talwit, a ɣ-d-yawi ddwa, a ɣ-d-yawi lehna, a ɣ-d-yawi lxir, ad ihenni Rebbi tamurt, ad asen-ig Rebbi leqraya i yilmeẓyen. Ad asen-ig Rebbi tiwwura n lxir, ncallah ad ifteḥ Rebbi fell-asen lbiban n lxir i yilmeẓyen-agi akk ay ttnemḍaren. Tura mmi ɛzizen nekkni, zik wagi qbel lgirra, di lweqt-nni qbel lgirra. Ad tekker yemma deg yiḍ ad teẓḍ irden, ad teẓḍ lɛerma n yirden. Ad tekker ṣṣbeḥ, ad teftel berkukes. Berkukes d timellalin. Ad nečč akk s iɛeggalen, ad tferq i lǧiran. Wagi n ṣṣbeḥ. Umbeɛd lǧiran-nni ad aɣ-d-rren, wa d-irr irden, wa d-irr lḥemmeẓ, wa d-irr ibawen, wa d-irr llubyan, kul yiwen ayen yesɛa. Winna ad t-nejmeɛ. Umbeɛd tameddit, tikwal yettili uyaziḍ, tikwal d aksum amerɣan, d aksum n lɛid. Ad neg imensi, d imensi n yennayer, ad nɛawez, ad nɣenni, ad necḍeḥ, ad nefreḥ, ad nerǧu aseggas armi ikecmen. D tnaṣfa n yiḍ ad d-ikcem useggas. D wamek ara nruḥ ad neṭṭes. Ad d-nekker azekka-inna, aseqqi-nni ad d-igri, ad nessiger ass-nni, ad tawi yemma s agudu, ad tawi yemma s agudu, ad tenɣi, tin-as, baɛuc gudu s agudu, baɛuc gudu s agudu, dɣa baɛuc gudu-nni ur d-yettruḥ ara ɣer-neɣ. Sfehmet d acu d baɛuc gudu. D abeɛɛuc, d abeɛɛuc, d abeɛɛuc yenɣa-yaɣ. Abeɛɛuc-nni ma iban akka d tibernan, ccɣel ifelfel aberkan, am tɛeqqalin ifelfel aberkan. Akka akka ad aɣ-idewwir, ad aɣ-itett akk leɛḍam-nneɣ. Ad as-nneɣ d aseqqi ur d-yettruḥ ara. Ass-nni ur d-ntteg ara imensi. Ad neg aɣrum. D imensi n weɣrum. Iqqim-d lɛedda, inin-as, awah. Win yufan ssebba i weɣrum ad as-yini ass-a d bu ibac. Umbeɛd azekka-inna, iḍ n wis tlata, heggan-d aqerru n uzger, yedda-d uqerru n uzger, daɣen tamɣart yemma, yemma daɣen ad tɛeddi ad d-teddem imi ass-n ssmid deg yiḍ, ad teg aḥeddur, ad teg lɛerma uḥeddur, ad tekker ṣṣbeḥ daɣen, ad teftel berkukes. Ad ternu aḥeddur, daɣen ad tferq akk i lǧiran. Tameddit, tameddit ad qeddren aqerru-nni, ad t-ssewwen, ad ruḥen xwali-s n ṣṣebyan-nni, leɛmum-is, imawlan-is, sin baba-s d yemma-s, neɣ baba-s n baba-s, akken ttemqadaren. Ad iɛeddi ad as-d-yexdem kan akka ciṭ-nni deg tmeẓẓuɣt-is i uqerru. Sin wa yessefk 20 duru, wa yessefk 30 duru, wa yessefk 10 duru. D ayen i yellan imiren. Ad nddem imiren aḥeddur, ad as-nerr i uqrur di tqerruct-is. Ad as-nerr i uqrur di tqerruct-is akken ad iṣeḥḥi. Ur t-ikkat waḍu, ur ihellik, neḥjeb taqerruct-is s uḥeddur-nni yeččuren d zzit. Umbeɛd, ad d-awin ad nawi azzu. Ad nawi azzu si lexla, ad negreɛ lkanun akken isfaren i lkanun-nni, ad d-nmet lḥaǧa, ad d-nmet akka lḥaǧa taḍebst taqedduḥt, imir d talaxt, ad d-nmet taqedduḥt, ad as-qqarent i wazzu-nni, ruru neɣ ad ruɣ, ruru neɣ ad ruɣ, ruru neɣ ad ruɣ. Azzu-nni ad d-iberri waman. Umbeɛd ad ɛeddint ad d akk timmi. Timmi-nni d ṣṣeḥḥa daɣen, d ṣṣeḥḥa n yennayer. Ad ddment i yennayer. Ad ddment taẓult. Taẓult-nni n ihedda i tt-ixeddmen daɣen. Ad ṭṭfent leḥdida, ad ṭṭfent ciṭ uẓarif, qernfel, ad neɣdent akk tijeɛbab n taẓult, ad rrent taẓult i wallen-nsent, ad rrent azzu-nni ad yili leɛyun-nsent. Ad rnunt lǧuz-nni ttekkes-itt si tjujet, si lexla. Ad rrent i uqemmac-nsent, inin-as zik, lǧuz-agi ilha i iẓuran n wallen, taẓult-agi telha i iẓuran n tuɣmas. Timmi-agi telha i iẓuran n wallen, telha i iẓuran n tuɣmas. Ass-inna ad nekker ṣṣbeḥ, Ad neṭṭef akk daɣen-nni ayen akken akk i d-ikecmen akk iseqqan ibiṣaren-nni. D acu-ten, adder-iten-id? Lḥemmeẓ, irden, lɛesk, llubyan. Ayen akk s tettqim. Ǧilban. Ǧilban, lɛesk. Winna daɣen ad yuɣal ad yeww. Ad asen-ṭegger tassemt, ad asen-ṭegger ciṭ akkagi n weksum amerɣan akken ad yiẓi. Daɣen ad nferq akk i medden, ad ččen iɛeggalen. Wagi ass wis tlata. Wis tlata. D lfal i weqrur-nni. Daɣen-nni ad nferq akk i medden seg useqqi-nni, isem-nsen, ttuɣ-ten. Ad nferq akk d uftiyen. Ad nferq akk i lɣaci uftiyen, akken ad iftu uqrur-nni, umbeɛd ad nejmeɛ cwiṭ n yirden, ad nejmeɛ cwiṭ ibawen, ad zerɛen deg waggur-agi ideg nella wagi, ad zerɛen aggur-agi sya d asawen, ulac aman, ur ttakkaren ara zik aṭas n waman sya d asawen. Ayen akken ara zerɛen a mmi Ḥebbu, s wayes i d-ittemɣi, s nnda. D nnda i yettṛebbin iger-nni, d nnda i iṛebbin timẓin-nni, d nnda i iṛebbin irden-nni. Asmi ad iḥḍer ad tesrewteḍ, d rrezq-nni d-iṛebba nnda, ad d-ifken lxir wala winna izerɛen d iḥerḍaden. Nniya n at zik. Wagi nxeddem-it di ddewla n yemma qbel lgirra. Asmi tekmaṣa lgirra, dayen, nekcem liḥala dayen nbeddel, ya nettbeddil kmaṣa nebɣa ad nesmilizi. Daɣen kmaṣa n warrac-agi akk ya tlayen, daɣen kul yiwen daɣen nga-yas ddeḥya weḥd-s. Akken akk llan. Hatan I tinna n wasif, ḥku-tt-id. Tinna n yigi deg wasif. Ilili, ad iruḥ urgaz qbel yennayer. Tagi, deg wass amezwaru neɣ wis sin, neɣ? Deg wass amezwaru. Ad iruḥ urgaz s asif, ad d-yawi ilili. D argaz ay iruḥen neɣ d tameṭṭut? D argaz, ay, d argaz ay d-yettawin. Yettruḥu d tilawin zik, a Sufyan, d ay tturar. Ad tekk tameṭṭut s asif. Ad d-yawi ilili, ad tali temɣart ɣer teɛrict, ad teṭṭef ilili-nni. Meɛna tiɛricin-nni a mmi ɛzizen, imir-nni ččurent. Ma tesɛiḍ tabedrut teččur, ma tesɛiḍ tuggict teččur, ma tesɛiḍ tasebbalt teččur, tibermilin ččurent, ikufan ččurent, tikufatin ččurent. Yeččur uxxam d leɣẓaq. Ini-as: "Herb, herb amaras, ad k-id-yaf uxemmas, ad k-irẓ deg wammas. Herb, herb amaras, ad k-id-yaf uxemmas, ad k-irẓ deg wammas." Maras. Maras. Umbeɛd ad ters si teɛrict, ad ters ikufan di ddekwan. Ad ters ikufan daɣen, ad s-tṣab ikufan. Ad ters seg ikufan, ad tali, ur tessineḍ ara lekder, ur tessineḍ ara cay d lekder, nnig lkanun, nnig lkanun. Ad daɣen ad truḥ ɣer dinna, dinna llan icbula n zzit. Win d icbula n zzit ay yellan din. Daɣen ad asen-tesherb i widen. Ad tekcem s addaynin. Nniɣ-ak sin ad terr s addaynin s izgaren, zzayla, axerfi, llaɛi, taɣaṭ. Ad teẓẓeɛ mara seg waddaynin, sin zik imnaren-agi n tewwurt, d isɣaren i sen-ttarran. Taseṭṭa-nni swayes ara tessehreb mara-s i wexxam, ad tt-terzu deg umnar-nni n tewwurt, nnig tewwurt. Taseṭṭa-agi i yili. I yili. Acimi d ilili? Lqanun d ilili, d ilili i d-nufa ẓẓehraban yes. Sinna, ilili-nni ad nejmeɛ i ccetwa. Ma ihlek uqrur, ad d-tedmeḍ ifer ilili-nni, ad s-d-ternuḍ ciṭ n lǧawi, ad as-tbexxreḍ. Din din kan ad ikker, ma ihlek umeqqran ad d-iddem ciṭ taseṭṭa ilili, ciṭ n lǧawi, ad ibexxer ad ikker. S nniya kan ay ttsewwiqen at zik. S nniya ɣran mebla llakul. Umbeɛd ma ɛeddin akk wigi, ad ruḥent ad d-ɣzent abeɛɛuq. Ad d-ɣzent abeɛɛuq, ad am lbaṭaṭa. Ad ssirdent, ad t-mrint, ad t-rrent ad ifur. Ad as-rnunt tasemmumt-nni m yifren azeggaɣ. Akken ad fehment. M yifren azeggaɣ. Ad yuɣal s aseksut ad ifur. Ini ttemcabin i tɣeddiwt. Ad ifur. Mi yewwa, yewwa am ccɣel lbaṭaṭa, ad yeww leḥcic-nni, ad yeww lbaṭaṭatin-nni, ad t-id-nɣil ɣer lǧefna. Ad t-id-nɣil ɣer lǧefna. Ad txedment akk tifassen-nsent, ama ad tɛerkeḍ arekti, ay amar ad tettdugg annect-ilat, ad bḍunt d tiɛemmurin. Sinna llant tigad i tili teggent aɣrum. Ad ferqent, ur tt-ittɣaḍ ara uwren. Ad ferqent aɣrum d tiḥbulin, ad ferqent akk i lɣaci. Llant tigad i t-ittaken akken d azegzaw, win akken umi ara t-fkent, ad s-d-ifk awren. Win akken umi ara t-fkent, ad s-d-ifk awren. Sinna ma ffɣent seg winnat-agi, seg ufawq, d abelluḍ. D abelluḍ. Ad ruḥent ad d-leqḍent abelluḍ azegzaw. Ad d-awint abelluḍ azegzaw, ad ssarent tafant gar iḍarren-nsent, ad rnunt azduz, azduz ad t-id-yenǧer urgaz f ddemma. Ad ddent abelluḍ. Ad ddent abelluḍ, ad ssifit, mi xedment lɛerma n uwernu ubelluḍ-nni azegzaw, ad ggent daɣen iɣerman. Ad ggent iɣerman, ad ferqent akk tiḥbulin n weɣrum ubelluḍ. Zzit ur as-tettakent ara temɣarin ad ssisent zzit, d abaliɣ-nni am tasa. Ay swayes ad ssisent aɣrum-nni, ma wid kan tafent ad rnunt sin iniɣman. Sina abelluḍ-nni, aɣrum-nni ufexsi, ilaq ad t-id-geḍ xemsa setta iberdan deg waggur-nni n yennayer. Abeɛɛuq-nni xerṣum, xerṣum tlata iberdan. D ddwa meqqren. Mačči d tisfenǧtin-agi, d timtunin-agi, d tiḥeddurin-agi ad tesrusunt. Wagi d zzux ay ad ttzuxxunt. Mačči d ṛṛay wagi. Ad muqlent acu xeddmen imawlan-nsent, acu xeddmen lejdud-nsent, ur ttzuxxunt ara s tfenǧtin akked teɣrifin akked tḥelwatin. Nekkni yennayer akka i t-id-nufa. Am yeɛfu Rebbi. Ajmaɛ. Acu ad d-tiniḍ, a yemma Fa, ɣef yeɛwayed-agi tijdidin i d-innuyfan, ay d-ittnuyfun akked teqbaylit-agi tajdiṭ ay d-ittnuyfun? Wagi a mmi ɛzizen, ukan i ɣ-inufen, ad nkemmel ddunit-nni n zik, i d-ufiɣ, i d-ufiɣ-tt-id nekk. Neẓẓul, nseddeq, nɛeccer, nudem, nexdem ayen mi nezmer. Tura a mmi ɛzizen d nnbi ajdid ayen i ɣ-d-fkan. Nnbi-agi ajdid ur as-nefhim ara. Taẓallit-agi yeǧǧa-yaɣ gar iberdan. Tura bɣan ad aɣ-tt-sseɛrqen taẓallit-nni-nneɣ. Ad aɣ-truḥ taẓallit-agi-nsen, ur as-nezmir ara. Ad nihdu Rebbi ad aɣ-ttixren, ad aɣ-anfen nekkni ad nili akken nella zik-nni. Ad neẓẓall akken ttẓallan lejdud-nneɣ, ad nettɛeccer akken ttɛecciren lejdud-nneɣ, ad nseddeq akken ttseddiqen lejdud-nneɣ, ad nelḥu akken leḥḥun lejdud-nneɣ. Ur nezmir ara i wagi d-innulfan. D nnbi ajdid i ɣ-d-wwin. Am yeɛfu Rebbi. I wigi ay yettnaɣen tura ɣef teqbaylit, gar-aneɣ d yeɛwayed tijdidin daɣen. Nekkni ɣ-inufen i teqbaylit, mačči d taqbaylit i ɣ-iruḥen. Ayen ilhan iruḥ. Amek i s-qqaren at zik, a mmi, semmeḥ-iyi, ḥaca tamart-ik, ad irebḥen ɛebban-t lefḥul, akerfa yeggul aɣyul. Ad nettmerẓa ɣef wawal. Ayen ilhan iruḥ. Ad anfen kan i ddunit ad telḥu, ad ɛnin ɣer Ṛebbi, ad issiḥen lqulub, ad ikkes lɣella-agi, amar illa Ṛebbi, amar illa Ṛebbi, ad ilint tifrat ɣur-s. Ncallah. Maca ur nezmir acu ara nexdem. Am yeɛfu Rebbi a yemma. Ur nezmir i wacemma.